Malalukoy dagiti agtutubo nga agbalin nga Eco Warriors para iti protection ken preserbasyon ti Busol watershed. May sa kadagiti kang lunaan amang ipapangay ti supply ti danom iti syudad ti Baguio. Daytoy ti detalye. Tarigagay ni Baguio EcoWalk Program co-founder ken Eco Tour Guide Artibaldo ang mapapigsamanan iti multi-awarded EcoWalk Environmental Program ti syudad ti Baguio. Baban iti aktibo a partisipasyon dagiti agtutubo kas dagitoy nga ubing iti aktibidad. Daytoy ket baban iti regular manen a paningsangkat iti programa kas iti daytoy nga aktibidad anay patumpal iti nabiit iti panangidaulo ti Baguio Correspondents and Broadcasters Club. Dagiti ubing a kapamilya met dagiti miyembro ti BCBC ti pimasat ditoy. We're encouraging you to help us conserve, protect the forest. We are inviting you to become eco warriors. Ditoy na iyon ay unay manan kadagito bing ti kinapatag iti panangimula iti pine seedlings. Importante nito kasi syempre ang kabataan pag-asa ng bayan and napakalaga na sa murang edad pa lang nila, malaman na nila kung gaano ka-importante yung pangalaga sa mga forest and watershed, no? So for Aktibidad at tinagiragsakmet dagiti ubing. Masaya magtanim, nakaka-relax. Kalpasan ti tree planting ket indawluan ni Tibaldo ti EcoWalk apan nagpasyarmet lang dagiti ubing iti Busol watershed impounding and rainwater harvesting area. Ken ditoy nailangluwag iti usar ti tallo nga interconnected impounding basins ang masarakan iti 345 hectare forest reserve area. Dakkel met lang nga makatulong ti EcoWalk and Environmental Program kontra iti panagraira iti informal settlers iti lugar. Anainget met abanbantayan ti lokal a gobyerno ti Baguio. Administration naman every month quarterly may mga nire-report pa rin naman sila na pinipigilan yung mga residents na magtayo ng structures. Dumanod iti 50 a Benguet pine seedlings ti imula dagiti ubing iti Busol watershed. Ti lugar amang ipapakay iti potable water supply ti danom iti 13 a barangay iti syudad ti Baguio.